Χωρίς τέλος μένεται στην Τουρκία η σύγκρουση του Ταγί Περντογάν με το κόμμα της εξωματικής αντιπολίτευσης. Όσα είπε ο Εγκίν Αλτάι προκάλεσαν την έκρηξη του Ερντογάν, ο οποίος άρχισε να μιλά για σάβανα μέσα στο κοινοβούλιο. Είχε εκλάβει ως απειλή μια ευχή που έμοιαζε με προφητεία. Ve onlar o kadar ileri gitmişlerdi ki Menderes'ten aldıkları güç yüzle. Menderes sonra ne yapmak zorunda kaldı? Atatürk'ü korumak hamle yapmak zorunda kaldı. Umarım Erdoğan da sonu benzemesin Menderes'e. Ve ahlaksız ve edepsiz. Biz bu yola çıkarken kefenimizi giyerek bu yola çıktık. Ve biz ölümden korkmadık. Bizim imanımızın gereği ölümü korkutmaktır. Ve bu yolculuğumuzu da böyle devam ettireceğiz. Ama siz zaten ölüm dendiği zaman kaçacak delik arayanlardansınız. Yani Menderes'in akıbetinden hoşnut mu oluyorsunuz? Memnun mu oluyorsunuz? Çünkü o akıbeti hazırlayanlar da sizdiniz. Σημείο σύγκρουσης παραμένει και το που πήγαν 128 δισδολάρια που λείπουν από τα αποθεματικά της Κεντρικής Τράπεζας. 128 milyar doları hangi tarihlerde ne kadar sattın? Hangi kurdan sattın? Bunu da ben öğrenmek istiyorum. Merkez Bankası rezervini 27,5 milyar dolardan 135 milyar dolara çıkartan bizdik, bizdik Bay Kemal. Bu rezervi turşusunu kurmak için değil, ülkemizin ihtiyaç duyduğunda kullanması için büyütmüştük. O günler geldiğinde de kullandık. Πρόεδρος και αρχηγός της εξωματικής αντιπολίτευσης βρίσκονται ήδη σε δικαστική διαμάχη.